Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, kä lɛr banɛ liŋ a tuɔɔkɛ rɛy wec kä Gambela. Tëëkɛ ruac mi ca kuɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela ni ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk. Ca lɛr mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk kä Gambela. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä bɛ rɛc. Banɛ lɛr ɛmɛ ban jɛ liŋ kä Gambela kä duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kä jɛ. Gambela tëë kä Ethiopia. Dɔ̱ŋ mi kui̱ ji̱ direction dan tëë Gambela tëë thi̱n tëë kä Ethiopia kiɛ tëë rol Ethiopia. Rɛy wec kä Gambela ca lat ɛn walɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛn pay wä, you know, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɣöö tëëkɛ mec ti ca duäc kiɛ ti ca liŋ. Ɛnɔ, mec ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö cakɛ duäc kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn nyuɔ̱k. Wa duackɛ kɛ kui̱ yiër ɛn te bɛr thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa kuackɛ mi nan duackɛ mec. Mi tëëkɛ mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ŋ mi cä jɛ jek. Kiɛ ca la̱r bɛ jɛ la̱r yɛ, but tämɛ ca mec cakɛ duäc. Mi wä kɔn jɔk, tëë ruac mi ca nyɔk kuën ɛ bä. Wa pan kɛ thiaŋ, ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela bä. Tëëkɛ wut Nuɛrä kiɛ dho̱o̱k Nuɛrä kiɛ gat Nuɛrä mi ca bär ɛ bär rɛy rɛ̈ɛ̈k kä thok thiaŋ kä Gambela. Jɛn wa ja duel wal, wa ca jɛ bär ɛ bär gua̱a̱th mi cikɛ jiɛn thi̱n cikɛ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn wä riɛk mɔ wee tuɔɔk thi̱n. Ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn. Wa puɔ̱nydɛ puɔlɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ja duel wal ɛ ram dan ɛn bär an. Ka̱n ɛ kɔn lat ba ca lat jɛ ɣöö te ca jɛ moc buɔ̱t. Mi lɛm duundɛ ɣöö ja thi̱n thil riɛk kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ kɛn. So jɛn dan ɛ go̱rɛ dee lar kɔn kɛ kui̱ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ti kɛ lɛr bä mi ci liŋ kä Gambela go̱rɛ nɔ dee gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mɔ kɛ dee jɛ kulɛ lat ɛ gɔaa dee liŋ ɛ gɔaa. Mɛn cä ji̱ kɛ ɣöö ca lat ɣöö ca mec duäc kä Gambela. Kä ca Nuɛr pan mi mɔ cäŋ kä 31 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. You know, 25, sorry. Wa ca gat Nuɛr ca jɛ cu bär kɛ thok thiaŋ. So, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ nɔ ji̱n bia nyuak lɛr kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ thilɛ information in gɔaa mi ji̱ kä kui̱ Gambela. Mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mɔ bä jɛ jɛ kɛn bia te mal, bye bye.